ti'n hoffi? Wel, fi'n trysto tudur, ond wyt ti'n eisiau rhoi'r job iddo fe? Wel, pa reswm sgen i beidio? Wel, fi'n poeni bod tudur yn poeni gormod am sut mae'n edrych mwy nag unrhyw beth arall, Glenise. A? Wel, mae'n rhaid i grôn fel ci bach. Mae'n neud popeth ti'n gofyn iddo fe wneud. Ie? Wel, fi jyst yn meddwl, falle mae DJ Sal yw'r boi. Be? Meddwl am y peth. Gath e'r sac o fan hyn, ond nath e dorri nôl mewn, perswadio pawb mae fe oedd y gyfalwr, a dim fe oedd y gyfalwr. A? Mae DJ Sal i bod yn darlledu fan hyn ys 30 o fynyddoedd, a sneb di stopo fe. Fi'n gweithio ti, Glenise, mae DJ Sal yn fwy clyfar iawn. Cyril Arwel Lewis. Sorry?